Хәышықәса иреиҳауп апальмақәа зфо ахәаҷ Аԥсны иқәнагалеижьҭеи, уи аахыс аҵлақәа аамҭа-аамҭала рыхәшәтәра иаҿуп, иҟоуп зеиқәырхара алымшазгьы. Иахьазы аҭагылазаашьа зынӡа иуадаҩуп ҳәа аҳәара иашам, иҟоуп раионқәак ари ахәаҷ ахкы иахьамҽханакыз. Ҳреспубликаҿы имҩаԥгоу аусхкқәа ирыбзоураны, иахәҭоу апестицидқәа адгаланы, Аҟәа ақалақь аҿы, насгьы ареспублика зегьы аҿы алҵшәа бзиа аадырԥшит. Аха ара иаҭахуп асистема. Асистема уи есышықәса аԥхарра анышьақәгылалак, 17-18 градус мышкы, среднесуточный ҳанизырҳәо, убысҟан иалагатәуп. Аԥсны ирызҳауеит 18 хкы инарзынаԥшуа апальмақәа. Дара еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Аԥсныҟа иааган. Аекологцәа ражәақәа рыла, аҵлақәа аԥхасҭа рызҭо абжа ҟаԥшьы цәырымҵырц азы иахәҭоу ахәшәқәа рыла еиқәыршәоуп. Иахьазы Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәа рҿы апальмақәа аԥырхага рызҭо абжы рацәахеит. Аҭагылазаашьа зеиԥшроу рбарц аекологцәа аҭыԥ аҿы аус руеит, ахәышәтәрақәагьы мҩаԥыргоит. Аҟәа аҩныҵҟа акәзар, ари ахәаҷ ахкы алкааӡам. Аҟәа ақалақь аҿы иаҳҳәозар, иамоуп аспецтехника ҳәа изышьҭоу. Убри рхы иархәаны, абар, 1000 инарыцны апальмақәа есышықәса ирхәышәтәуеит. Убри аҟынтә Аҟәа ақалақь аҿы аҭагылазаашьа даара ишьахәуп ҳәа назысыԥхьаӡоит сара, избанзар, раԥхьаӡа иара анцәырҵ, аҭагылазаашьа убриаҟара иуадаҩын, 18 пальма ахкы ԥаҳамҟарада ԥсыхәа амуит. Уиижьҭеи, нас, уажә есынтәи ашықәс азыҳәан иаҳҳәозар, пальмакгьы ԥаҳамҟаӡацт. Ныгәа аганахьала иҭызҵаауа, иқәдыргылоу аловушкақәа ҳәа, убра еизнагоит даараӡа ирацәаны. Ара Аҟәа иқәгылоуп, аха уа еизнагаӡом, избанзар, ара ахылаԥшра ыҟоуп, ара имҩаԥырго аусхкқәа аус ауеит, ажәакала. Гагреи Афонеи рзыҳәан ус ҳазҳәаӡом, убри аҟынтә рахь схы нарханы исҳәар сҭахуп, иаҭаху ахәшә ҳамоуп, инахәҭоу, нас аҽеимадарақәа ҳамоуп, инахәҭоу аамҭазы имҩаԥыргаларц иахәҭоу ахәышәтәра. Иҳәатәуп апальмақәа рчымазара ахьалкаахаз араионқәа хәыда-ԥсада ишеиқәыршәахо ахәшәқәа рыла, анаҩс атехника ҷыдала апальмақәа ирықәҭәахоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.